Te bon taku bwa e rangi n nakobuaka aron te maiu aei n te bong anne, ma ngaia ai bon tibwamoana anne. E a roko unin tinau are i aan Tawewe. Ao e katukai n te auti bwa N na tataraia ataei ni kabonga. E rangi ni buakaka. I bon aki naba kona n rangi n aorai ke ni kukurei bwa I tabeaianga irouna bwa e okioki rikaaki nakon te auti n tabetai n te tawanou. O, Karaki. Te, ko ata ana auti Rio? Rio, are i man ibukin ara auti mai ikai. Ai, ko rabwa n tangi nako moa. No, taiaoka ma, ngke ngkoa te kaubure? Aia. Ao ko kona n riki bwa te kaubure ngke? I riki bwa kanga I anga nanou bwa N na tei ibukin abau Kiribati. Ia, ngaia. Ao e kamaiu noo te mwakuri anne? E nang kamaiu, boo aomata, manging. Ngaia. Ao aine a kona naba n riki bwa te kaubure? A kona naba n riki bwa te kaubure. Ngaia. Ao riki moa bwa e na bwa tangairoa ibukin te kaa. Ai kiriara ko aki bwa ko bon aki rika maaniko. Ko rabwa. Ti a bo. Bon au kantaninga bwa e aki ata te bwai teuana te kaubure arei, ma e riki bwa au tia kamaiu n te tai anne. I bon ataia naba bwa e aki kona ni memena ikekei n taai nako. Bon ti te bo ma ae I a tataninga naba reken te bwai ae buakaka bwa e na riki. Te aomata! Bia arunga te aomata! Bia arunga te aomata! Tera ngke te kakaroko ae karaoaki ikai? Akea ngaira n ikamia, ko kona n ruangara ni, tera ni nanoia am taeka ae ko taekinna, e aera kaain abau? E aera nako? Ko ataia am iango a rangi n iango buaka. Ko rang kamaira. I a bon tia n ongo taekam ni kabane. Aroni matam nakoina, kaokaotan rabwatam. Ko na aki manga oki n taekin am taeka akanne. Ko rang bwanganikim. Tutu, I a bon bubutiko. I a bon tatau arangam, I kona ni matu i rarikim? Bwa I a bon rangi ni maroa. Tuanga tinam, ma tai manga kaoki am taeka akana buaka akanne. Ma e boni bane ni koaua ni kabane. Ni kamea ni kananoanga. Uringa bwa ko na aki manga tiku i rarikiu nakon te ingabong, ao ko na kitanai nakon tibum. Ao ko na manga aki oki n taekin am taeka ni kewe akanne. Ma ngkana e a manga ongo, ao I a bon tiringko naba. I tawen akean au reirei ao raoraou, ma te bwai ae I onimaki iai bwa are I a rau ao mani mano, bon raou tibu ao e na bon kawakinai raoi. Ke ma tarim aio bwa kam aonga n rana arei, ni bati, ao ni bwabwau n te reirei ke. Ai bwa N na kangai moa bwa I oki, ao N na manga noori ngkanne ke. Te unaine, ao ngke I bo mai ngke ingabong, ao I kaitibo ma te antai arei, tina ma natia aika uarereke, bwa a na nako n te kinta. I titirakinna ao a taku bwa e nang tikiraoi bwa te roo iai ibukiia ataei, ti teuana taara n te bongina. Ao a taku naba bwa e nang raoiroi bwa are ibukin katauraoaia ataei nakon te moan rinan reirei. Ma au iango ngai irou e nang tamaroa ibukin Maiko ke. Ao ngke tera am iango iai? Eng, e rangi n tikiraoi. Eng, ao N na moantaai n uti ningabong, ao I katauraoa kanam ao nimam imwain nakora. Ma ngke ngkanne ko aki maroaa ti ngkoe? I aki. Bwa are bon te ngaina. Ma ko a nako. I a katauraoa ngkanne iroun Michael. Ko a nako. Eng, ao nang rarabwa Tos. Ia, ko uara ngkai? Ia, I nang marurung. I nang marurung, I nang kaitibo, ko a ikawai riki. Ko memena ia? I Temakin. Temakin? Ko a tia n iein? I tuai. Ko tuai? Ia, mataia nako rimwi. Ia, ia, mataia rimwi. Ao ngkoe? Ko rimwi naba ngke mwaane aika uarereke, karireia. A nang kabiroro ataei. Nang kamangaongao. N te tai anne, are e kaongoa iai Taruru bwa ngaia tiaki ti ngai ae I a tia n reke n te aro aei. Bwa ngaia naba ngkoa, e titiku naba iroun tinau, ao bon ti te bo naba ana waaki buuna nakoina. E buta naba ana kawaerake, ao e wene i aona n te ngaina. E tatakarua, ma ngke e roko Beiarunga, ao e takurara Taruru, ao ni bukinna n te baere e karaoia buuna. E kakunnainga. I korea au reta nakon tibu bwa e na roko n raonai bwa te tia kawakinai. Ngke e roko tibu, ao e a roko unin Beiarunga bwa e taku bwa bon te tia kewe ngai. Ao imwina riki, ao e a tibwa tuanga tibu bwa e aera e a kona ni kitana buuna bwa ai uoman natina ma ngaia. Ngaia are ai bon te iangoa arona te aomata. Are nanona bwa e bon ataia, e bon te koaua aroni buuna ni kabane. Eng, e ataia, ma e a tia n rinea nanona. Ma ai kukureira nanona ni kan tiku ma te aomata ae kammaira. Ao e a kona ni kamanoira mairouna. E aki rangi ni kukurei Beiarunga ngke e ataia bwa e kakairia ataei nakon te kinta. Ma akea ana taeka iai bwa are e boni kabwaka rooia Tooti. E kangkang? E kangkang. Nei Tooti, e a moan te kara ngke n tamaroa te rana arei, te kinta arei. Ao te Michael, e rangi n unga naba iai. Ao ngai, I tangira naba bwa n aera arei, N na riki naba te tia reirei iai n taai aika a na roko. N reireiniia ataei aika uarereke. Ao te aekaki anne. Neiko, ko nang rarabwa naba ngkai ko kamaeka i rarikim ke. Ao e roko tinam ngke ingabong ni maroro ma ngai. E taku bwa e a rangi ni kainnano ni uotaia ataei nako mai ni katoa moaningabong aia mabuuna. Ao e a rangi n ririmwi naba nakon ana reirei. Ai are a rang kainnanoi ko bwa ko rangi bon okiriia kainnano am ibuobuoki. Ia, te unaine. I a bon bubutiko bwa ko na kaokai nakoia. I aki irau ikekei. Te taake, bon tabeum tinam, akea au tautaeka i aom. Ao I a tia ni kariaia. Ao n ongo, ao ko a nako. Ma ko bon ata te bwai are e riki mai mwaina. Are iroun buuna arei. Te taake, ani katoka te taetae n aki akaka. Ma n nako, okiriia. E kainnanoiko tinam. Ia, I a bubutiko ngke te unaine. Te kaokai nakoia bwa I a bon aki kan okiriia. Te taake, ko riai ni karaoa kanoan te bwai ae ko a tia n tuangaki. I a bon bubutiko te unaine, ko na bon aki naba kaokai nakoia au karo akekei. I a bon bubutiko, ko bon ataia bwaai aika a tia n riki mai mwaina. Ao riki I bon nang ongotaeka iroum. Ao I a bon bubutiko bwa I bon aki kan okira tinau arei ma buuna.